Alas 12:30 kasuudma kan dagos ng makua ang 52 anyos na si Elmer Del Valle kan Manggahan, Quezon City. Naenot ng pinaghahanap kan otoridad matapos na mapabaratang nawawara kan magkarigo sa Murao Beach sa barangay Balugnonan, Pandan, Catanduanes kan nakaaging Domingo di Pascua. Ang nawawarang si Del Valle naku ang nagpapataw-pataw sa kadagatan sakop kan Karamuran sa nasambit na banwaan. Sa impormasyon, Sabado di Gloria kan magkarigo sa dagat ang biktima kaibaan sa iyang pamilya. Alas 3 nin hapon kan parehong aldaw, naenot subuot na maguli ang mga pag-iriba ni Del Valle sa barangay Napo kung sain paramientras sindang nagdadagos. Alagad ang biktima nagdesisyon subuot na magpawalat. Alas 9 nin banggikan parehong aldaw, kan report na kan pamilya ni Del Valle anda ikaini pag-uli. Alas 11 nin ugtukan suminunod na aldaw, kan madiskubri na ang nagpapataw-pataw ng hawak ni Del Valle. Ang nila po, naalarma po sila yung pamilya naalarma dahil nag-uli si si Elmer sa Harong Minda, kaya nagsigdi na po sa istasyon. Kinumpirmar man kan otoridad na base sa pahayag kan pamilya Del Valle, nasa impluwensya nin alak ang biktima. Mientras tanto, kan Domingo di Pascua, sarong 32 anyos na babayi ang naisalbar kan otoridad matapos na mabutod mantang nagkakarigo sa kadagatan, sakop kan barangay San Roque, Mercedes, Camarines Norte. Sa impormasyon, mantang naglilibot sa baybayon kan nasambit na lugar ang miyembros kan Coast Guard Bicol, na tiyempuhan ng gad kan mga ini ang nabubutod ng babayi, rason sa pagkakasalbar sa biktima.